Ajia 53/6 sing bebak no mera rokhai alama kora baikha sing bebak no sini musung tikhe himlaikha pia subrayung sini bebak sumsok no bini sagor joi nakha sing muruk nai kri mera haikhe lama kora oi tongmani kuthini lama himi tongmani sakni musung tui sakni matai samui sumsokni lama himi tongmani pia subrayung kaitor sini joto sumsok no boni sagor joi kalbari kurso thilangkha o phobjakha tei saltani salo thangiba sakha akokno je poito khlainai borok bo thiplaya oi bo molbrum brum matangjak phlainai singuru nugo jisu kristo kurso khasijak phruo khoroknoi sikok dagai tongmani khoroksa hinke sumsok ganang pia boni sumsok jisu kristoni sakao rijakha tamni hinba bo jisu kristo no poito khlaima bagi aboni bagi boni thaneo kharungmung kaisa ongkha jisu kristo bono mothangnai jisu kristo ongkha sumsok khri haipano jotoni sumsok no boni sakao khiklai rijakha je borok bono poito khlainai boni sumsok boni sakao klainai bo sumsokni yakni yoknai tamni hinba jisu kristo ongkha o sangsaro khatungjaknai kaisa lama te khoroksa sikongno nugo bo sumsok ganang haipano jisu no poito khlaini bagi boni sumsok boni sakao no klaikha boni thaneo khatungjaknai mungsa gori te kaitor kurini bagi boni thani khatungjaknai gori ning bolamao himnai tabungno wansukdi hambai।